Zegar astronomiczny w Bazylice Mariackiej w Gdańsku jest jednym z najcenniejszych tego rodzaju zabytków w Europie. Wykonał go w latach 1464-1470 mistrz Hans Düringer z Torunia. Na górze zegara scena z raju z drzewem znajomości złego i dobrego, wężem oraz figury Adama i Ewy wybijające godziny i kwadranse na dzwonie. Poniżej znajduje się teatr figur, a w nim 4 ewangelistów, 12 apostołów, anioły i śmierć. Postaci wchodzą do nieba przez otwierającą się furtkę, za nimi wychodzi śmierć, ale przed nią furtka się zatrzaskuje. O godzinie 12 teatr figur zostaje uruchomiony i pojawiają się ewangeliści i apostołowie, a Adam bije w dzwon 12 razy. Najpierw do nieba wracają ewangeliści, a potem ruszają apostołowie, za którymi pojawia się śmierć. Przed śmiercią zamyka się furtka do nieba. Zamykają się również okienka z figurami świętej rodziny i pokłonem 3 króli. Tak wygląda teatr figur przez pozostałą część doby. Zegar funkcjonował w ten sposób do XVI wieku, a pod koniec II wojny światowej został rozebrany i wywieziony z Gdańska. Odbudowano go w latach 1986-89 i uruchomiono w 1990 roku. Zegar właściwy ma tylko jedną wskazówkę godzinową. Na pierścieniu godzinowym znajdują się złocone cyfry rzymskie oznaczające 24 godziny, 2 razy po 12. Oprócz zegara znajdziemy tu znaki zodiaku z wędrującymi na ich tle sylwetkami Słońca i Księżyca oraz tarcze obrazujące fazy Księżyca. Na zegarze widnieje sylwetka smoka. Najniższa kondygnacja zegara, czyli kalendarium, składa się z tarczy z tysiącami liter i cyfr. Można się z niego dowiedzieć, kiedy wypada kalendarzowe święto, kiedy ogłosić post, przeprowadzić nabożeństwo. Kalendarium posiada drugą tarczę, z której można wyczytać szczególnie istotne informacje. W środku znajduje się wizerunek Madonny, jednej z 4 tzw. pięknych Madon w Bazylice Mariackiej. Legenda głosi, że mistrza Düringa oślepiono, aby nie mógł nigdy stworzyć podobnego dzieła. Mistrz rzucił klątwę na swój zegar i popełnił samobójstwo. I jakaś prawda jest w tej legendzie, bo zegar nieczynny przez 4 wieki i ponownie uruchomiony znów nie działa, a apostołowie mają zamkniętą furtkę do nieba.